Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó Rohingya bái ókkol, murubbi ókkol, acá gorí beggún bála asó, Allah beggúnore bála rakók, jazakumullah khair. Aziya hotá hoó zaibo de. Añí barbar ekkán hotá hoi, ARSA lekin goijjé de manúic ún bec bák jahel ókkol. Añí inor forisoy di ekkán gorí. Aziya hotá hoó zaibo de, hás gorí, zun niki ARSA lekin gorér, ARSA lekin mazé zun niki hodún ehón hañdahañdi gorér, rastar mazé neeliyóre, giya video banor, fuain hodúnore uzor diya dór, Bangladecór ehón ziba president asé, Doctor Yunus na, Muhammad Yunus na, ibare hétab gorór. Ó Rohingya koumor bútore zun niki jahel ókkol asó, Ataullar fuza gorór de ítara. Allaye insán banaiyé de, Allaye nize baade hoó de ki añí insán dil gorí ar oinno honó mohlukat no banai. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Yiánor mani zedún niki Allaye mohlukat ókkol banaiyé, er bútore afzol mohlukat ókkol ín óiye de insán zati. Insán zatire Allaye endilla gorí banaiyé. Hotá cúruttu añí yián sual gorí de ki, tuáñra nize baade hoó, ARSA lekin goijjó de manúic tuáñra nize baade hoó de ki, hoó de tuáñra duniyair mazé hoó de za kessú aiyén Allar hókum ó de, za kessú aiyén Allar torfóttu aiyé de, za kessú aiyé Allar torfóttu aiyé de. Ataullare Bangladecór hókumote dóijje, Ataulla to honó cóñço cóñço uggúa giya no. Tuáñra nize baade hoó de niki, nize baade hoó de tuáñra. Hoó de añára beca beci maincé añára Ataullare sai. Te tuáñra Allattú ebadot, Allattú magor, eto bosór foijjonto tar fise fise duñri duñriyóre mehénnot goilla. Allaye basíyore tuáñra Rohingya koumor muúntu muk dehái no faro fán, tuáñra cúoror dhoilla emne koi zagói fán kiyólla goijjé Allaye? Añí sual gorí de tuáñrare. Tuáñrare endilla kiyá goijjé? Allaye nize baade hoiyé de ki, añí manúicore, insánore hoó de zulúm no gorí. إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. Hoó de insán hoó de nizore nize zulúm goré. Allaye wada goijjé, Allaye hoiyé insánore, tuáñra zodi sóiyi goró de óile sóiyi mamela gorim tuáñrar loi, tuáñra zodi golot ham goró de óile golot mamela óibo. Ze tarík óite Adom aláihissalatu wassalamore banaiyé, e tarík óite cúru óiye de sóiyi ar golot. Allaye hoiyé de, Adom aláihissalatu wassalamore banaiyar baade jonnotot diyé. Jonnotor mazé diyé de ekkán jinis mana goijjé, hoó de gas ibár dháke no zais. ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. Gas ibár dháke no zais. Cóitanor dúkat fori gas ibár dháke giyé. Ma Háwa de baf Adom. Hone niyé? Cóitane niyé de. Te insánor fise cóitan laga tákibo ela kiyamot foijjonto. Duniyar mazé zetodin asé etodin. Te tuáñra cóitanor fise foriyóre za kessú gorór, te ei cóitani inor duara nize baade zodi zulúm hoó de óile tuáñra yíanor zimmadar hone, yíanor zimmadar hone ki, yíanor nize baade, yíanor zimmadar nize. Kiyá buli hoilé, nizore nize báfo, tuáñra jahel né náki jahel no, ARSA gorór de, alekin gorór de ín. Aziya yián to hotó dinor bútore Ataullar dóijje lóti, tuáñra zendilla gorí hañda rana gorór, óine? Ín eriya añí tuáñrare fúnai. Abu Ammar hárai félai faribo no, kintu Arkan hárai félai diye báfiyo. Há. Abu Ammar hárai félai faribo no, Arkan zobin hárai félai faribo. Tuáñrar malik. Abu Ammar hárai félai faribo no, tuáñra Arkan zobin hárai félai faribo. Tuáñra hotá hín hoódde hontú, Arkanor zobinottú náki oinno kiyór zobinottú? Ó begairot ókkol. Ó behaiya ókkol, beadob ókkol, tuáñra iín hontú hoódde yá? Iín har dara óiye? Ataullar dara no né? Te 2012 mazé hoódde Ataullah accíl né ki no accíl, añára no hoói 2012 mazé Ataullah accíl bóli. 2012 mazé Ataullah accíl de, no accíl de tolla duniyaiye Bormar hókumotoré, Mogor, Mog Bormaré dóribolla ekkán rasta kúla accíl. Rasta yían hone bon goijjé? Ataullah. Tuáñrare fite fite sáat diyó. Eén no né? Te tuáñrar uore fakka ere aibó de iín, aijja 5-6 bosór foijjonto tuáñrare hoiyí. Ó Ruáingga koum ókkol, tuáñra itar fite duñródde, tuáñrar uore din fakka ere aibó, din niki zulum, maincóre uore tuáñra gorón iín loiyóre. Allaye zalem ókkolore eri no de. Mesal ókkol boóut di tuáñrare hondilla. Feraun óite cúru gorí. Cúndor gorí fúno, iín han kúli fúnilo. Feraun óite cúru gorí zedún niki zalem ókkol duniyar mazé uiththíl, honikiyóre Allaye sári no de. Iín hádis Kuranor mazé leká asé. Ehón aññí hotá hoitó saidde, zeún niki Ataullar dara Arkan azad óibo de yían tuáñra dehór sóge. Ziín niki hotá yare hoór, Bangladecór raza, zibá niki Muhammod Yunus, há? Bangladec sorkaror hañsé gireftar óiye. Meherbani gorí Allar waste onora Bangladec sorkar ókkole añárar generalore Allar waste onora meherbani gorí añárar Arkanolla buli aró añárar Rohingya mozlum koum ókkolore sai aró. Arkanor azadi deháiye hoódde Ataullaye. Arkanor azadi deháiye de. Te tuáñrare zodi Doktor Muhammod Yunus ar Bangladecór president zibá asé, íba ehón zodi tuáñrare zodi sual goré dóile, aijja Ataullar dara tuáñrattu eçé Bangladecót azadi goijjé, tuáñra azadir hotá ziyán hoór. Eto bosóror mazé, zeto bosór óiye Ataullar fisé, eto bosóror mazé tuáñra hoddúr azad goijjó hoilé, tuáñrattu juab asé né? Sual aññí gorí diya. Bangladecór president Muhammod Yunusor torfóttu aññí gorí de tuáñrare sual. Kiyá íba gorí no faribó sual ín? Íba gorónor muckil asé. Íba gorí no farer jinis yían. Tuáñrare mati no farer kiyá? Íbar uore beca beci dhoóñr zimmadari. Tuáñrar sual, tuáñrar añár sual, añár juab asé né tuáñrattú? Sai juab di faro né, sai de. No faribá. Tuáñrattú juab nái. Kiyá? Ze tuáñra ede hodún, tuáñrar yar age hotá yíano hoó giyé de, tuáñra ede mucirikin ókkol. ARSA alekin goijjé de manúic inor bútore cirik goré manúic beci. Hás goré moloi alem ókkol zun asó ARSAr mazé, un, aññí tuáñrare ín dehái. Há. Ataullah, Ataullah dóra háiye de, ziyólot goille de. Mori giyói de no. Házar házar lak lak manúic kotol ói giyói Arkanor zobinot Ataullar dara. Mog Bormaye kotol goijjé de Ataullar nam diyóre. Añárar decót hóra manúic goille buli hoiyóre. Tuáñra honódin endilla gorí boiyóre Ruáingga koumolla dua goijjíla de asé né? Ze manúiccún niki kotó mori giyói, duniyaittú giyé goi, Bangladecór mazé aiccé loti, tarár logga gabi jonaza foijjé de asó né? Ói mucirikin ókkol, Ataullar fisóttu tuáñra mucirik ókkol, cirik goróiya ókkol. Tuáñra za kissú gorór ín Allar hañsé, ín Allar hañsé goródde no. Tuáñra Allar lói mukabela goródde. Allar lói mukabela goródde ín sobut ki? Tuáñra nize baade hoódde ki? Allar torfóttu óde za kissú ó, yían tuáñra no kiyá manor, Allar torfóttu óiye de yían. Allar torfóttu óiye de yían tuáñra manor né jinis yían no manor. Yíanor mani tuáñra Allaré no mano, tuáñra cirik goróiya ókkol, Ataullare mano de tuáñra. Allah e jinis yián deháiye de duniyar mazé. Allah e jinis yián dehái diye de añáráre, Ruáingga insanore, Ruáingga koumor bútore hodún endilla manúic asé, círik goré ókkol. Ataulla zodi Arkanor zominor mazé moitto, tuáñra Ataullar kobororé fuza goittá. Tuáñra Ataullar kobororé mazar banaitá. Ó sodda háit ókkol, begairot ókkol. Inottú sabut ode, tuáñra ze za kissú gorór, inottú sabut ode. Tuáñra zodi Allar torfóttu yián zodi tuáñra zodi manitá, tuáñra nizam mani saitá kitá? Arekkán hotá hoi añí tuáñrare. Tuáñra te bar kúle guzoror, Ataullah te bútore. Ataullar uore ki soler tuáñra hoi faro né? Ataullar mukóttu ki ki neli zargói tuáñra hoi faro né? Ataullattú tahkik gorar mazé, tadarus gorar mazé ki ki hotá ókkol nelar, tuáñra hoi faro né? Hoi no faro. Aijja foijjonto Ataullaye za kissú Arkanor zominor mazé ham goijjé, inor mazé Ruáingga koumore estemal gorí te basi giyé de. Yíaiyó tuáñrar uore tuli diyóre íte basi zaibolla buliyóre furafuri kucíc goríbo yían. Añáttu fura ekin. Kiyá? Ekkán hotá asé de. Hóde añí zalla hóde sur goillám, te hoór añáre sur. Tuáñra zine niki Ataullaré basaibólla kucíc gorór, Ataullaye tuáñrare gañtot félai íte basi zaibólla kucíc goríbo. Kiyá? Ítarar nosol, ítarar nosol endilla de. In añár muúntu óiye mamela in. Añár muúntu óiye, añár loi óiye mamela in. Ataullar bái cóñço, Ataullar bái dhoóñr gua zibá niki Saudi Arabor mazé zara háiye ehón ziyólor mazé, e manúic ibá loiyóre añár muúntu óiye mamela in. Itará manúicoré estemal goré. Itarár ham óilde manúicoré estemal gorí, tará basi zon goi, ar zonoré estemal goríyoré. Buijjó né? Itará tuáñrare sail de, Ruáingga koumoré, Ataullaye ki sail de hoi faro né? Tuáñrare ziín niki brainwash goríyoré, ehón tuáñrare te ziyán hoó yían fúne de endilla. Taré baade oinno kissú no dehó tuáñrar sóge. Éilla ekkán mamela gorír baade íte duniya, giyattú honó mikká sári zaiboi. Yar baade entu tai boiyóre hókum goríbo. Zetón mazé zikká gorá foré yían loiyóre video sáte mamela yían goríbo, zindigi bór íte boi boi háibo. Zeén niki aijja ekkán jinis tuáñrare yían dehái. Ataullaye ekkán zagar mazé boiyóre ziyán niki hotá hoil, thángor uore théng tuli diyóre, yían soó saiya. Asé, itará. Toi yar baade añára buzí no fari, lekin ehón añára alhamdulillah beci bála gorí buzí faijjí, ín hone gorédde, ín hon tara goijjé de, 75 bosór lóti ore musolmanore, Rohingyare ín zulum hone goijjé de, ín hone goijjé de, ín Ei jinis yían banaiyé de hoçé? Yían aijja bosór furar gái. Yíanottú dóra háiye de, Ataulla dóra hái baade jinis yían sobut óiye de ki, ite yá loti. De, goré de abar hábar hoi hoiyóre, ite boarding or mazé zindigi goré de yían, yían sobut. Ó dúkabas ókkol. Tuáñrare Ataullaye dúka diyé, tuáñrare Ataullaye dúka diyé. Tuáñra oinno pablikore dúka dór. Tuáñra sobut diyóre hoóidde. Hotá añí za kessú hoóir, ín tuáñrare basaibálla hoóidde. Ói, ARSA kin goródde tuáñra manúic. Cúndor gorí báfo hotá ín. Muúmikká zaiyóre mamela beci dangerous óibo. Tuáñrar uore musibot aibó. Zuún niki TikTok or mazé mator, TikTok or mazé mator, ei YouTube or mazé mator, TikTok or mazé hailla, gelda hailla, last, first warning diyé tuáñrare, Ataullar babote hotá hoódde inor mazé. Accá, dekkí. Aré, maincé foóñsaiyé. Buzí faró né tuáñra, zin hon hálot tuáñrar roibó de ín? Muúmikká zai zedún niki tuáñra mator. Ín beggún zodi mamela zodi dhoóñr óiye de óile tuáñra ekzone hári faribá né? Nofaribá. Tuáñra nizor nize dóra zodi tohón honna honna asó de yían. Rohingya koumor mamela yían zodi Interpol or mazé giyé de óile, zibá uggúa niki Interpol asé fura duniya gaura, fottí decor mazé. Zibá niki fura duniya gaura uggúa Interpol asé, Interpol or mazé zodi mamela yían giyé de óile, tuáñrare meçi bútore tuli tuli aníbo ekzon ekzon. Zedún maincé niki Ataullar loi mator. Tuáñra nize mari táko, sai táko age. Ataullar mukóttu ki ki neille de yían. Bangladece declare goríbo jinis yían. Yar baade zikká gorá óiye goijjó. Añáttu tuáñra loi ducmoni asé de no. Tuáñra beggún Ruáingga. Añára Ruáingga. Añí saidde ki, tuáñrattú zodi ahol tákito bóli, aijja zedin niki hotábattára hoiyí bidiyór sáte, tuáñra ínottú ibrot hásil gorí faittá. Aijja foijjonto tuáñrar demak mazé jinis ín no aiyér kiyá, tuáñrare brainwash goijjé de étolla. Cúndor gorí báfi soógoi. Góror mazé boiyóre, family loi boiyóre, cúndor gorí báfi soógoi, manúic ibá hotá hoódde ín sóiyi né náki golot. Ekkán ekkán bidiyo kúli kúli soóre, cúndor gorí báfiyóre disícon loógoi. Disícon añárattú loó foribó de. Ek arkán hotá. Allah subhanahu wa taala hoiyé de, "أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم." "وأولي الأمر منكم" an hoiyé de, tuáñrar bútottu oliul amor bano an hoiyé de. "وأولي الأمر إليكم" en no hoó Allaye. Ataullah tuáñrar bútottu né? No. Ataullaye na tuáñrare sine, na tuáñra Ataullare sino. Na Ataullaye Arkanor zobin sine, na Ataullare Arkanor zobine sine. Bidecór mazé foida óiye de. Beca beci hotá ókkol no hoi añí. Bidecór mazé foida óiye de manúic. Bidecór mazé nationality óiye de manúic. Inor zimmadari diyo de óile, Ruáingga koumor ham honodin muúmikká zaibar nái. Bar bar hoiyí tuáñrare. "أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم." Tuáñrar bútottu manúic ibáre tuáñrattú siná foribó. Manúic ibáye tuáñrare siné de éndilla bútottu ówa foribó. Manúic ibáye tuáñrar hotá mane de éndilla ówa foribó. Iín ham ekzoinna ham no, koumor ham ekzoinna ham no, koumor ham óilde iín 10 zoinna ham. Iín ekzonolla goródde no, iín 10 zonolla goródde, fura koumor ham iín. Fura koumor hamor mazé ekkán disturb ói zaile fura koum toba ói zaibo. Toba ói giyé goi. Basibar rasta asé né? Nái. Azadi tuwódde, Bangladecór zobinot aiyí, nizor dec félai ar zonor zobinor mazé aiyí azadi tuwódde. Keéngorí ói fare iín? Tuáñrattú demak asé né? Ói fool ókkol, jahel ókkol, begairot ókkol. Eto gorí hoilé ká tuáñrattú, tuáñrar demak mazé no óile hotá iín. Hotá beci hoitó no sair. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tuáñra muúmikká zaiyóre húciyar. Añár torfóttu no, duniyair torfóttu. Tuáñrar musibot aibó yián. Demak mazé golai rakíyo, tuáñra za kissú hotá ókkol hoiyím beggín asté asté ói aiyé de dekíyo né, beggín faiyó tuáñra. Fonor baade yó tuáñra inor mainto no só kiyá? Tuáñra brainwash óiye de tolla, tuáñra jahel de tolla. Tuáñra gairot nái de tolla, begairot de tolla tuáñra. Tuáñra gairot tákite bolla zain no goittá. Koum hoçé giyói, dec hoçé giyói, tuáñra hoçé. Ek ek zone ek ek decór mazé aiyóre, ar zonor decór mazé tíyaiyóre, eén gorí félaiyum, oón gorí félaiyum. Nizor decór mazé tíyai táki gorí de, era goittá kissú gorí no farer uçáin. Koumor ham goródde, haré cíkadde. Haré cíkadde tuáñra. Toba borbad ói baade. Ziyán niki age gorá foré, yián tuáñra fisóttu goró, ziyán fisóttu gorá foré, yián agottú gorí félaiyó. Toba borbad ói giyé goi. Fura koum toba ói giyé goi. Há? Hotá añára ziyán foré, yián tuáñrattú fúna foribó, mana foribó, ar noóile guli mari, tuáñra mari félaiyum. Tuáñra zedún manúic mari félaiyó, zedún manúicoré kotol goijjó. Inor hísab kitab diya foribó bóli tuáñra edún asu asu goródde. Iín beggín zana asé, fura duniyai zane. Há? Ze tarikor mazé niki Antonio Guterres aiccé Bangladecór mazé, elan goijjé de ki, aiyédde bosór Idor mazé tuáñra zai faro fán. Yar hoddin bade kiyólla Ataullah dóra foijjé, Ataullah dóijje. Ítara uggúa plan goijjé de ki, Arkan zobinor mazé Ruáingga koum iín firi zai, firi za foredde óile, ítara uggúa kobza goró. Ar Ataullare te tuáñra dóijje de yián loi tuáñra naraz ór. Ataullattú za kissú hotá neelibó, inor gobá banaibólla bóliyore agottú manúic golai aijjé eçe hoçé. Ataullare beggín sobut goríbolla agottú manúic golai aijjé Bangladecór hókumote. Loi loi basi basi. Tui endilla endilla goijjós de óine, ite no, no bóli hono tuáñra ani anibó. Agottú ite golai aijjé de ítare. Ite to hotá loi félaiye. Iín ekzon, beggún ek kuwati no raké, ekzone ek zagat ek zagat raké de. Ekzone ek zagat ek zagat rakíyore ite tahkik goré de. Hone hon hotá hoiyé, iín beggín note goríbo. Tui folana din tui endilla hotá hoilí né? Ó, yián tui zuban, yián tui ekrar goijjós né? Yián kobul goijjós né? Goijjí. Ataullare hoó tui endilla goijjós né? No gorí. Sakki saiya tui goijjós de yiánor. Ba tor manúic né? Ói. Iín beci lamba kissa. Hókumot hodiba hókumot. Tuáñra Ruáingga duwa sinna Ruáingga dara Bangladecór hókumot bodoli faribá, Bangladecór kanun bodoli faribá, Ruáinggattú nai de ain kanun hoó de iín. Bangladec hoó de yían mazé parliament asé, yían mazé kanun asé, yían mazé dostur asé. Tuáñrar dara giya Bangladecór ain kanun bodolibo niki? Tuáñrar dara Bangladecór mazé giya parliamentor mazé ar dui lak karar giya goribo niki? Kobul goribo niki? Honodin no goribo. Tuáñra incállah guzor hoó de. Faida ki guzoriyóre? Guzoron mani tuáñra koumor bútore fitna goró ya. Tuáñra koumottú aró geri zaiba goi. Tuáñra zeto matiba Ataullallah, tuáñra eto koumor nozorottú fori zaiba goi. Akérottú moór mikká zai. Cúoror dhoilla mikkáttú uor mikká uthi no fariba. Ruáingga koum ekdin settle óibo de din, tuáñrar hoborstán mane óibo háyen ókkol buli hoi. Makbaratul khawana buli hoi, tuáñrar hoborstán mane óibo alok goriyóre, Ruáingga koume. Tuáñrarlla buli alok goriyóre hoborstán mane óibo tuáñrarlla. Kiyá hoiba na? Tuáñrar afaal ín loiyóre. Begairot demak ín loiyóre. Sóiyi ói zagói. Ruáingga koumor ham ettefakor sáte ówa foribó, bekkún boiyóre ówa foribó. Samna samni boiyóre hotá hoówa foribó. Aijja foijjonto tuáñra samna samni muúntu muúntu boiyóre honikka loi mukabela gorí faijjó de nái. Sóitor begairot ókkol, beadob ókkol. Hotá beca beci ron ókkol aidar goi, buijjó na? Hotá beci ron hotá ókkol aidar goi, no? Demak hóraf ói zagói, jinis ín hotá hoi, hotá ín hoó cúru dile. Acá gorí buzí faijjó, Ruáingga bái ókkol, murubbi ókkol, acá gorí bekkún buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dua goríba, muúmikká zaiyum, incáallah, biiznillah, din hotá ókkol hoiyí, muúmikká aste aste aiyír, za kissú uore dehá zaibo, hálot loiyóre. Tuáñra zodi añár fúañti tíyot dóile, añí tuáñralla tíyaiyum. Ham gorá foredde na, ham goríyum. Bangladecót zaiyum. Saudi Arob hókumotor loi hotá hoiyum. Bangladecór loi hotá hoiyum. Rifuji kemfor mazé zaiyum. Tin din gorá foribó, incáallah. Koumor ham keéngori gorí dim, incáallah, tuáñrare dehái dim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Incáallah, motto dehá óibo.